Hi vawisun thonawk ni, ni ropui taka Pathien lunginsietna tharin ei dong a. Hi kei khawm Pathien thucha online-a ṭhalaihaiin platform ṭha tak el mi siem pekin vawisun hun hi hei hmang thei dingin Pathienin hi hmun a mi ṭhuoi tlung hi a hmasan Pathien kuoma le ṭhuoitu ṭhalaihai chunga lawmthu ka hril ni sien. Vawisun hin Pathien thu ngaithla inla tia ka lungrila tulai a um chu ei thupui ding, tulai ei khawvel pal meka hin ringtu chu hmathlir, vision ṭha tak a nei ding a nih ti hi hei ngaithla inla, hei hril inla, ei thil tum chu a ni a. Amiruokchu, hmathlir ṭha tak nei khawm chu ka ni ka tina khawm a ni naw a, amiruokchu nitin ei hringnun, ei hun tawng, ei hun hmanga hin ringtuhai hi ieng ang hmathlir neiin am ei fe a ti hi ei hril tum a nih. Pathien thu ei innghatna ding tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Thuvarhai 29, bung 29, chang 18-a tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Hmu lawkna um nawna hmuna chun mihai an bohmang hlak. Dan vawng ṭhatu ruok chu a him a nih. Thilthawhai bung 16 chang 9 tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Chun zana Paulain mangangin Makedonia rama hung kai la, mi hung ṭhangpui rawh, tia ngenin a hmu a. Chun chu chu a mang chu a mang zo phing leh Makedonia rama chun a fe kan tum ta a. An kuoma chanchin ṭha hril dingin Pathienin a mi lo ko ti ka hriet a. Hi Pathien thu a nih. Pathien thutak ei tiem Lalpan ei renga chana mal mi sawm pek sien. Pathien hmaa ṭawngṭaiin lo kun ei tih. Aw Lalpa, kan Pathien, mi lunginsiet a mi hmangaitu, hi vawisun hin, hi lai hmuna hin, ka beisei phak naw, ka pieng ka pat a inthawk khawmin hieng khawvel thiemna hmanga chanchin ṭha hril dar ding hin kan beisei ngai naw a, ring phak khawm kan ring phak bawk naw a. Amiruokchu hieng ṭhalaihaiin tulai khawvel thiemna hmangin i chanchin ṭha hril dar an nuom leiin platform ṭha tak el an mi siem pek a, ngir thei dinga ka hei um hi lawm um ka ta, lawmthu ka hril che. Lalpa, vawisun ni hin i thu ka hril tum hi keiin ka phak lo ram a na, amiruokchu tulai ka lungrila um leiin kan khawvel ngirhmun enin ṭula ka hriet leiin hril ka hei tum el chu a nih. Chuleiin chun hi ka thu hril ding hi ngaitu ding dam, lo viewtu dinghai khawm ni hai sien la, kohran ram a mimal tin khawmin kan ngirhmun enin iemani bek ṭangkaipuina kan nei theina dingin mal mi sawm pek ding chen sandamtu ropui Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Pathien thu tuta ei tiem khan hmu lawkna um nawna chun mihai chu an bohmang hlak a nih ti a ni a. Ka ngaituo a, tulai ei khawvel pal mek ei ngirhmun hi ei en chun, ei hriet senga ei beidawng em em el ta a. Khawvel khawm a beidawng a, Covid pandemic leiin rambung tin ram ṭhuoituhai khawm an beidawng a, thaw dan chi dang dang an ngaituo pei, an ngaituo pei a. Chuongchun, khawvel mi thiem mi varhaiin an vision-a thil hmu an ngaituona an hmathlirna chun khawvel hi ei fe chu a ni a. Chuleiin chun mi thiem mi var lemhai chun ei khawvel fe dan ding hienga hri ei inkai zap peiin chun hi hri rapthlak taka inthawkin mihriem hi ei thi zo el thei dinga an hriet leiin lockdown dam an puong ta a, chau chu ni lovin, Hi hri Covid protocol ti an siem a. Chuong chun khawvel hi mi thiem, mi var lem a, hi mihriem hringnun ei taksa hi a dam suok theina ding chun chuonghai chu vision ṭha tak, vision hai neiin thil chu an buoipui pei a, an siem pei, an siem pei a, vawisun ni hin SOP, ei tia Standard Operating Procedure ti hai hmang ding le hmang naw ding, thaw dan ding dan tam tak chu an siem a nih. Chu an siemna hnuoia chun khawvel mihriem hi ei fe ta a nih. Chuleiin chun ringtu Kristien intihai khawm khawvel mi thiem le mi var lem haiin an thil hmu suok hi mihriemhai dam suok theina dinga thil an siema chun ei innghat ta a, hringnun ei hung hmang ve ta a nih. Chuleiin chun ei thlir a, ei khawvel vawisun ni chen hin assembly level khawm ni sien la, a presbytery level khawm ni sien la, local level khawm ni sien la, program ei siem po po le year planner ei nei po po hai khawm ei hang chawlsan rup el ta chu a nih a. Chuleiin chun ka ngaituo a, vawisuna ka hril tum hi mimal amanih annawleh hotuhai annawleh sawrkar a against zawnga hril tum khawm chu ka ni chuong lem nawh. Amiruokchu ringtu hotu ei ni chun mawphurna ei nei a, ram hotu le ṭhuoituhai chun hi pandemic lei hin khawvel hi bohmang vawng el thei ding anga an hriet leiin an vision le an thil hmathlira chun thaw ding tam tak an nei a, an hung siem suok a, an hmu suok pei a, vaccine dam an hung hmu suok a, chau chu ni lovin mipuiin ei zawm ding standard operating procedure a changkang thei patawp annawleh social distancing chuong ang chuong ang hmur tuom ding tihai an hung hmu suok a. Chutaka chun iemani takin lockdown kha damna ni tiin lockdown zing el inla, a hri chauin thil un mipui kha ei thi zo ding a ni leiin chi dang chi dang kha an hung hmu suok pei a nih, khawvel a fe theina dingin. Chu hnuoia chun khawvel mihriem po po chu ei innghat a, kohranhai khawm chu ei fe ta a nih. Chutaka chun vawisun ni hin kohran ṭhuoitu, local ṭhuoitu, department ṭhuoitu, hienghai hin annawleh ieng am vision ei nei a, thuvar chun vision um nawna hmuna chun mihai chu an bohmang hlak a nih, a ti a. Ka ngaituo a, hi taka hin Youth with a Mission-a leader pakhat, Tom Bloomer an ti a, ama chun a hrilna chun khawtlang ram kohran an tluksietna ropui tak el khu vision tlaksam lei a nih, a ti ni chu ti. Vision thil hung tlung pei ding khawvela thil la hung tlung pei ding hi an thlir lawk naw leiin vawisun nia ṭhalai amanih ṭhangtharhaiin ringtu nun hi an hung hriet thiem ta naw leiin khawtlang ram khu an tlusie ta ei ti nih. Chuleiin chun vawisun hin hi ei hringnun pal meka hin kohran ṭhuoitu annawleh assembly level-a ṭhuoitu amanih annawleh department-a ṭhuoituhai khawm ni inla, tuta ei ngirhmun chie hin ei lung a awi tawk el amanih, hieng ang hin ei um zing el ding amanih, annawleh ieng vision am ei nei a ti hi ngaituo chu a hun ta naw am a nih. Chuleiin chun khawvel thila chun mi thiemhaiin an hung hmu suok tam tak chu ei thaw pei, ei zo pei a. Chuleiin chun eini khawm, vawisun ni khawm hin ei inkhawmna po po hlak chu ei chawlsan ta a. Chutaka chun ṭhalai department le headquarter-a inthawk khawmin online ministry an ti a, sermon hai hril theina technology tulai thiemna hmangin mipui hienga ei um mei mei el hin chu a ni ta naw ding a nih tiin, a ṭangkaina khur, a hlawkna mual mual a um am tiin an hung ngaituo ta a. Hieng eini Guwahati ṭhalai pawl khawmin vawisun ni hin ṭhalai hotuhaiin hieng online-a chanchin ṭha hrilna a platform an hang siem ding khawm hin awlai chu a ni naw nih. Meeting an nei a, chutaka chun ieng ang am ning a ta ti chu, annawleh ei buoipuina hin, annawleh hri le hrai inkaizap dam um sien la, harsatna an tlung thei dim tihai ngaituo ding tam tam tak a um. Hmingsiet ding, suksuol annawleh mawphurtuin hmingsiet theina khawm tam tak a um. Chuonghai po po chu ner thleng ngam a, an pal ngam a, thu huoisen taka an suktluk thei leiin, vawisun ni hin hi platform hi ei hung nei thei ta. Kei khawmin vawisun ni hin chanchin ṭha ṭhenkhatin lo ngaitu le lo dawngsawngtu an um chun, iemani bek mimal tina inngaituona a um thei am, eini a ṭangkaina a um thei am ti hril suok theina hun remchang ka hei hmu niin ka hei hriet a. Chuleiin chun vawisun ni hin Pathien thuin Isu Kristan hi khawvela a hung ding khan a mission ropui tak chu a hung thaw ding khan a rinum ding van lal nau, a sun a zana a thienghlim, a thienghlim tia an chawimawi hi khawvela rinum tak iengkim tuora a hung ding khawm kha a hmu lawk, a hriet lawk sa vawng a nih a, rinum tam tak a tuor ding tihai khawm a hmu lawk vawng a nih. A rinum tuor dinghai po po khawm a hriet lawk a, Pathienin a chawimawi ding tihai khawm a hriet lawk leiin, ieng ang rinumna harsatnahai khawm pal thleng le ner thlengin a vision chu hung thaw suok a. Vawisun ni hin khawvel chanchin, khawvel misuolhai po po sandamin ei um ta, chuong ang bawk chun apostolhai khawmin vision ṭha tak neia chanchin ṭha an hung hrilin, mi mawl te te ni hai sien la khawm, an vision-a an thil hmu, an thil hriet kha an dik leiin huoisen takin chanchin ṭha an khekpui ngam a. Chutaka chun vawisun ni hin khawvel pumpuia chanchin ṭha chu hril darin a um an ta. Chuleiin chun eini khawm tu taka ei ngirhmun hin, iemani hi taksa damna ding hin ram hotu le ram ṭhuoituhai chun an vision-a chun thaw ding protocol an siem a, SOP an siem a, chuonghai chu a zawm nawtu chuong ang chu ning a ta, hrem ding, zawm ngei ngei ding ti a um an ta chu ti. Chuleiin chun eini khawmin ei kohran ram, ei ram, ei chanchin ṭha hril darna hin mawphurna vision indik tak ei nei chun ei vision-hai chu phur suok ngam a ṭul ding a nih. Chu vision phur suok ding chun rinumna, soiselna, hrilsietna tam tak pal thleng ding a um ding a ni chu ti. Chuleiin chun ka ngaituo a, tulai lem chu hi tulai ei hringnun hi mi tam takin an buoipui hi Covid hri hi tawp intai nei ta naw la, a stage a um pei, a dang a dang a hung um pei ding a nih ti ei hriet a. Vawisun ni chen hin ei ram khawm hmun ṭhenkhat a tlawm sien khawm a pung ta pei, a pung ta pei a. Hieng hin khawvel hi ei fe pei chun hi neka hun khir lem le hun harsa lem khawm hi ei hma hin a la um ding a ni naw am a nih. Chutaka chun iengtin am kohranhai hi ei fe ding a na, iengtin am kal ei chawi ding a na ti hi pakhat bek khawmin hmu suok, hriet suok ei nei naw am a nih ti chu ei inngaituo a ṭul an ta. Chuleiin chun annawleh kawng khata chun ka ngaituo a, tuta ei hri hung inleng hi Hmar ram chanchin kha ei en vawng le ei lo ngai ka ring a. Chutaka chun Covid hi, hri hi Pathienin mihriemhai hremna dinga a hung pek, a hung siem ning a ti ti kha vote-in an lak a ni chu ti. Chutaka chun ṭhenkhatin ning a ti ti kha 50%-in an vote a, 49% khan ni naw a ti an ti a. Chutaka chun a ni le a ni naw chu Pathien rorelna ni leiin tu ang khawmin a rorelna ei va ṭhang naw leiin ei hriet naw a. Amiruokchu kei ka ngaidan pakhata chun ringtuhai khawvela hin ieng am, ringnawtuhai le hin ieng am danglamna ei nei bik ta a. Annawleh vawisun ni hin ringtu, Pathien hmangai, Pathien ta dinga inpehai ei inti a, chutaka chun hi khawvela hin harsatna chu hieng neka nasa lem khawm khawvel hun nunung tieng chun a la hung tlung pei ding a na, tuta hri khawm hi ringtuhai hi a mi fiena an el ta naw ding am a nih. Ringtuhai infiena, ringnawtuhai le ieng am danglamna ei nei bik a, annawleh ieng am hi ei thil pal mekin ieng vision am ei nei a, kohran ṭhuoituhaiin ieng tiengin am thaw inla, annawleh a strategy ei ti thaw dan ding hi ei thleng a ṭul ding a ni naw am a nih ti dam min ngaituo tir a. Khawvel hi hi nekin hun khir lem la hung tlung pei a ta. Chu taka chun ringtu hienga Pathien biekina muong taka ṭit ding um loa, Pathien biekina fe a, Pathien va chawimawi a, khuong va vuok a, va lam a, hlim taka um chun an tak naw nih, an hoi khawm a nih. Amiruokchu an hoi khawm a, a rinum khawm a, hnungzuitu rinum tak ei nina ding chun a rinum pal thleng a ṭul a ni chu ti. Tuta Covid-a hin, Covid hri hung inleng lei le, hieng lockdown le thil dang dang, ei khawvel chanchin tulai ei tiem a ei en lem chun, innuina ding a um ta naw a, lawmna nekin harsatna a ni telin an tlung a. Chu taka chun kohran rama ṭhuoitu, chanchin ṭha hrildartu, pastor, upa, kohran ṭhuoitu intihai hin ieng am ei lungkham a, hieng hin ei nghak zing a, hieng hin ei um el ding am a nih, hieng hin ei um zing a, hieng hin, annawleh Krista hung nawk ding chu hieng hin ei nghak el ta ding am a nih ti dam a min ngaituo tir a. Iengtik am, annawleh ei thaw dan pangngai, inkhawm ho ho a, Pathien biek, annawleh kohranin a kumpui letling dinga year planner ei nei, project ei neihai, thil iengkimhai hi iengtik am sunzawm nawk ei ta, annawleh sunzawm thei ta lovin um ding ngirhmun khawmin ngir inla, kohranhai ei fe pei theina ding le ei kalchawi pei theina dingin ringtuhai hin vision chu ei nei a ṭul ta naw am a nih, ei thaw dan ding chu ei ngaituo suok a ṭul ta naw am a nih. Annawleh khawvelin a mi ti dan dan hin ei um zing, ei um zing el ding am a nih. Hi khawvelin a ngaituo tak el chu mihriemhai hringnun ei taksa hi dam sien la, annawleh social gathering mipui ei pungkhawm a ei um chun hi natna hlak hi inkai zap a thina a ni si a. Chuleiin chun chu natna chun ei thi zo el ding a na, chu mi vengna ding chun ngaituoin nasa takin khawvel mi thiem mi var lem, annawleh haiin chuong chun ngaituoin lungril nasa takin an sawlpui a nih. Annawleh eini kohran ṭhuoitu inti le department-a ṭhuoitu tihai hin ei sawlpui ve am, ei ngaituo ve am, iengtin am thaw inla, ei department ei ṭhuoihai, ei ṭhalai chanpui dam, annawleh ei nuhmei chanpui dam, ei kohranhai iengtin am, hi neka tuta ei ngirhmun nek a ṭha lem hin ei um thei ding aw ti hi ei ngaituo a ṭul ta naw am a nih. Sawrkar hlak chun ṭul naw chun tuol suok lo ding, ina ei inkhum ṭawk ṭawk a, ei ina ei inkhum el hin ei thaw ṭha ei ti ding am a nih, annawleh thil ṭha thaw ding awma inlang ei thaw naw chun suol Bible chun a ti si a. Annawleh unau pansak panthlang, mi harsa mi beidawng kan ngai, hienghai dam suon lam ding ṭha tak a um pei a. Sungkuo le laina mi thi an um khawmin inbum khawm limit neia fe ding a ni leiin, lainahai khawm ei laina thei ta nawh, dan zui a ṭul bawk si. Annawleh lungrila hmangaina tak tak ei nei a ni chun, hieng danhai hin a mi khuokhir pei ding am a nih ti dam a min ngaituo tir a ni chu ti. Tukum lem chu lockdown leiin kei khawm mani venga ka zu um a, mani khaw sunga khawm hri le hrai a hung inleng a, sung tin positive case iemani zat an hung um a, pansak panthlang ei lainathai khawm kan nuom khawmin kan thei ta lo, an harsat an beidawng hei fe tum khawmin, ei sung leikuohai khawmin, aw nang chu kum upa tieng i ni ta, i fe naw ding am a nih, an hei ti a. Kohran ṭhuoitu ei ni si, annawleh ei thaw ding awma inlanghai khawm boruok um leiin, danin a phal naw leiin, ei thaw naw pei, ei thaw naw pei chu an ta. Christian ringtuhai khawm hi inhmangaina tak tak khawm hi a um ta naw am a ni ding ti dingin a um an ta chu ti. Chuleiin chun ieng tiengin am thaw ta ngei ta ti hi vawisun ni hin ei ngaituo chu a ṭul an ta, ei la ngaituo naw rawp a hieng hin, annawleh sawrkar thusuok, inkhawm ta ro, annawleh chuong chun thaw ta ro, chuong ding chu a nih ti hma po vela, hienga inkhum el ding am ei nih ti dam hi inngaituo ta inla, mimal khawm ni sien la, chanchin ṭha a tlung theina ding chun, entirna dingin hun harsa tak kar khawm ni sien la, rawngbawltu amani ei ni chun chu a harsa kha ei pal thleng a ngai an ta chu ti. Chuleiin chun entirna dingin Bible-a khawm, Babulon lal Nebukadnezzar hai dam Pathien an hung ring theina san kha ieng lei am a na i ti chun, Abednego hai, naw le khang ruolcham hai kha nasa taka meipui, a naw le meipuia pei lut ngam, meipui kha an ṭi chuong ta naw a ni chu ti. Chutaka chun mihaiin an hung hmu el a nih. Eini chun naw le tuta Covid hri lei hin ieng am ei pal thleng a ti dam kan ngaituo a nih. A naw le ṭhangpui thei ding awma inlanghai khawm, a naw le a bikin va fe el khawm ni ta lovin, ṭhangpui ngai tam tak khawm vel hin thaw thei dan lampui chu tam a ni chu ti. A naw le Pathienin ieng dinga hieng hun hi a mi a hung tlung am a ni ta. Hun muong um ni ta lovin, ringtu indik tak, ringtuhai chu iem a na ei thaw ding? Ei thaw theina lampui pui khan ei thaw ding a ni naw am a nih? A naw le mani chau hi ei in en el am a ni ta. Hi taksa damna ding ringawt el hi, hi taksa hin hi khawvel hi a hluo sawng ding a ni naw a, hi khawvel hi a maksan ding a ni si a, hi khawvel taksa damna ding ringawt a ei thaw ding takhai khawm thaw thei ta lo, ei kan ṭul ngawi ngawihai khawm kan thei ta lo. Mi beidawng ei kohran u le nau ṭhangpui ngaihai khawm mani himna ding lei, mani invengna lei, mi mi hril dan ding ngaituona lei, chuonglei chun ei thaw tum le ei thaw dinghai khawm ei thaw thei ta naw hin chu Pathien thutak, Pathien hmangaina chu ei nei tak tak am a ni ding? Chuleiin chun ringtu chun hmathlir iem a ni bek, tuta ei ngirhmun tuok ei chun ei nei a ṭul a ni ta chu ti. Chuleiin chun hi taka hin Pathien thu ei tiem pakhat khan tirko Paula chun ieng tin am a ti a, zana mang angin Makedonia rama hung kai ro tia hril angin ka hriet a tia, chutaka chun a zinga chun an fe nghal a. Hril a hriet ang char khan an fe a. Vawisun ni chen hin Europe khawmuol chu chanchin ṭha tirko Paulan va hril a, vawisun ni hin Krista chanchin ṭha chu khawvela an dar ta a nih. Chuleiin chun eini khawm ei lungrila Pathienin thaw ding a mi ti, ei ngaituona umhai hi, aw, huoisen taka pal thleng ngam, nawr thleng, ner thleng ngam a ṭul a ni chu ti. Chuleiin chun a harsa lo a, rinum ti lo le a hla phuoktuin harsa lovin rawngbawltu an um ngai naw a ti a, harsa lo rawngbawltu khawvel khawm an um ngai naw a. Chuleiin chun Kristien hringnun indik taka fe thleng ding chun a harsatna tam tak ei tuok ding a nih. An hawi zawnga chun hi ei boruok pal hi ṭhen tam tak chun ka en a, inkhawm tihai um ta lo. Annawleh project ei neihai thil dang dang kohranin department dang dang khawm ni hai sien la, chuong department po poin thaw ding awm, a na hmalakna ding kumpui letling sunga thaw ding awma inhlang po pohai khawm thaw um ta lo. Lungril natna khawm ei nei chuong nawh. Ei lungril khawm a na chuong ta nawh. Ei ina ei um a, hieng hin ei um a, umzie ngaituo tak tak khawm ei ngaituo chuong nawh. Chanchinhai ei lak a, natna hri le hra inkieng nawh. Khawvel, Pathien thuin a hril angin Pathien ram a hnai tak leiin khawvel chu pangngai ta naw a nih. Sik le sa lei khawmin lir inhninghai, simkhuleihai inhningin, tuihai khawm boruok nasa taka thlak danglamin, khawvel chu danglamna tam tak, mi tam takin an in le lo dam an chan a, hringna tam takin an chan pei, an chan pei a, chuonghai chu ei thlir a, ei chawlawl zo hman ta ding aw ti dingin mihriem hi ei um ta a nih. Pathien biekin ngaina khawm ei nei ta naw. Pathien biekin pan ta nekin mani ina ei um a. Chu chun u le nau danghai iengtin am ei um a? Ka en a, hmun ṭhen ṭhen, khaw ṭhenkhat lem chun chu nupuite bawp dam, papuite bawp dam, zan sawt tak tak el mobile-a inthawka inhnelna chi dang dang, pawisa sumhai inhnelin, thaw lo ding ding thawin, ei hringnun hi ei hmang zo an ta naw am a nih. Hieng hin ei um zing el a ni chun chu ei tawpna ding chu a ṭium ding a nih. Chuleiin chun hmangaina tak tak ei nei am, kohran ṭhuoituhai hin? Ei beramhai iengtin am an um a, harsatna an tuok am? Ieng ang ngirhmun chie hin am ei ngir ta aw ti lungril natna ei nei am? Chuleiin chun hienghai po po hi ei va ngaituo, ei tuorna a ni chun chu ei um ṭawk ṭawk thei naw ding a ni chu ti. Chuleiin chun um ṭawk ṭawk thei naw ngei ta. Iemani bek lampui chu ei dap a ṭul an ta. Chuleiin chun vawisun ni hin mi tam takin Pathien a inthawka an hmu chu, hi rawngbawlna fe suok kher ni lovin awlsam takin mi harsa le mi beidawnghai khawm thilpek a inthawk damin mani fe ṭul chuong lovin tulai technology an sang ta em em a, Google Pay a inthawk damin paisa sum hai an thawn a, chuong chun rawngbawlna tam tak mihaiin an nei a nih. Chuleiin chun eini khawm, ei khawvel vawisun ni ei pal hi, vawisun neka nasa lem le vawisun neka zuol lem khawmin harsatna le buoina chu a la hung tlung pei ding a nih. Chuleiin chun chuong popo hung tlung mek sien khawm lungawi taka Pathien ram hi hne taka ei program, ei thil tumhai lawm taka Isu Krista intuokpui dinga ei lo nghak theina dingin, hmathlir ṭha tak el, vision ṭha tak el kohranhaiin ei nei a ṭul an ta ti chu vawisuna ei hril nuom chu a nih. Chuonghai po chu vawisuna Pathien thutak ei hril tumhai chu a nih a. Pathien thu ei zuk hril le ei zuk suklanghai chu Pathienin renga chun a mal mi sawm pek raw se. Ka hun ka hmang zo ni raw se. Thlarau pawlna changin hringnun a lung chuk a, mi ta din fak thlengin Zion hla thar ka rem. Sienkhawm tisa hung lien, natna kan chang nawk hlak. Umpui ngai zing ka ni, Eden suol hlim hnung hi. Van sanga mi vukpui, van hmuna mi fangpui, chu hmuna inthawk chun a mi thlak ta nawk hlak. Thlipui ropui umna hmuna a mi ṭhuoi a, a ram le a felna a min suktir nawk hlak. Hlimna a hung chuoiin ka kal ka pen buoi a, ka khawvel an chin buoi, fe ngaina ka hriet naw. Sienkhawm sum dum kara var a hung inlang a, a mi kawkhmu nawk hlak, ka van lampui tieng chu. Van sanga mi vukpui, van hmuna mi fangpui, chu hmuna inthawk chun a mi thlak ta nawk hlak. Thlipui ropui umna hmuna mi ṭhuoi a, a ram le a felna a min suktir nawk hlak. Ka mihriem nun ṭhatna, felna, thienghlimna le hmangaina popohai iengma lo ban chang a, nei iengkhawm kan nei ta nawna hmun ngeia chun ama nina ropui tak chu kan ṭawmpui hlak. Van sanga mi ni thei.